Evet arkadaşlar, bugün yapış yapış vıcık vıcık bir slime yapacağız. Ama nasıl yapacağız? Herhangi bir set almanıza gerek yok. Biliyorsunuz kırtasiyelerde vesaire slime setleri satılıyor ve oldukça pahalı rakamlara satılıyor arkadaşlar. Bu şekilde satın almanıza gerek yok. Ben size en azından bulabileceğiniz malzemelerle nasıl slime yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle yapıştırıcımız arkadaşlar. Sıvı, şöyle söyleyeyim, şeffaf su bazlı yapıştırıcı. Şu şekilde hangi renk yapacaksanız ona göre gıda boyası alabilirsiniz veya kırtasiyeden bulabileceğiniz farklı bir malzeme bulabilirsiniz, boya bulabilirsiniz. Ben şu şekilde sim de kullanacağım. Kırmızı renk ve kırmızı sim kullanıyorum ki güzel olsun. Biraz ılık suyum var, bir soğuk suyum var, normal su. Bir Omo deterjanım var ve bir de şampuanım var arkadaşlar. Bunlarla çok güzel bir slime yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Slime'ımıza başlıyoruz. Hemen yapıştırıcımızı açacağım ve dökeceğim. Ve hemen açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen diğer malzemeyi söylüyorum. Döktüğümüz yapıştırıcı kadar su dökeceğiz arkadaşlar. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Ve şimdi karıştırıyorum arkadaşlar. Jel kıvama gelene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şampuanımızdan koyacağız. Bir miktar. Yine aynı şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Bu arada şampuanın kokusu gayet güzelmiş. Kokulu slime. Şu şekilde köpürmesine çok aldırış etmeyin. Problem yok. Evet arkadaşlar, şimdi gıda boyamı koyacağım. Ve sonrasında simimi ilave edeceğim. Hemen döküyorum. Bu kadar yeterli olacaktır arkadaşlar. Biraz da böyle karıştırayım. 10 numara oluyor. Şimdi bir miktar sim koyacağım arkadaşlar. Hatta muhtemelen hepsini boşaltabilirim. Bu şekilde sıvı yapmışlar. Bence böylesi daha güzel. En azından oraya buraya toz şeklinde gitmiyor. Ve biraz daha karıştırıyoruz arkadaşlar.
Şimdi şu suyumuza, şunu biraz şöyle çekeyim. Suyumuza bir miktar omo atıyorum. Bu kadar yeterli olur ya. Fazla bile. Ben de şu şekilde ekstradan bir karıştıraç var. İsterseniz siz de bu şekilde önceden edinebilirsiniz. Suyumuz da köpürdü bu arada. Evet, biraz deterjanlı suyumuzdan atıyorum. Şu anda halen cıvık. Ben biraz daha şampuan koyacağım. Ve karıştıracağım. Evet arkadaşlar, slime'ımız oldu gibi. Simli slime. Ve şu anda yapışıyor biraz. Evet, çok problemli değil. Biraz daha sündükçe sünüyor arkadaşlar. Çok eğlenceli. Evet, biraz bekletirsek bence güzel bir noktaya gelecek. Bir 40 dakika kadar bekletirsek inanın çok güzel olacak. Biraz yapışıyor çünkü.